Learn how to sit down. At least now him go dey feed himself. Feed me. But you know, this milk pouring don dey too much o. Use that this thing and clean am now. Small thing e go pour, small thing e go pour. See, e go wear fine clothes. Baby Rain, mommy is calling you. You will start sitting down o. See, mommy is calling you. No, can go the mean. Oh, what are you? You start sitting down o. He don reach now. Baby, baby, baby. Abeg, make no fall, abeg o. I use God dey beg you. Hold on. Baby boo. Baby, baby, baby boo. You don't see you. Remove your hand, because you might know whether you go sit. See your source of milk. Remove your hand now, babe. No, you no go sit now. You no go fall. Leave am, leave am. Na big boy wey him be na. Boo. Abeg o. Jide, Jide. Jidesie ike. Jide, Jide, sorry, sorry. Oh, small, small. It's your mother that said I should leave you. Huh? Oh, yeah. But your own be say no dey stay quiet. Even this thing, na him wan chop am. Huh? Even when you dey for belle sef, na so you dey do. You no dey ever stay one place. See now, because of too much pouring of milk now, your clothes now. Ihe ọ na-agbapụta shi n'ọnụ sef. See fine clothes wey you wear. Every time you just na-agba ihe ahụ n'ọnụ. Just the waste clothes. No be waste. Na wetin you yourself do when you dey small. I no do am. You do am o. When I dey like this, I don dey eat ogbono. You do am o. Which ogbono? You no hear wetin my mom talk as she come? Say I dey comot, the time I dey 2 months, I dey comot house, go for our neighbor house, go eat ogbono. So why you dey complain say Baby Rain dey chop too much? Na you wey resemble. Only make e dey chop, make e add garri. Make e add garri. You add garri for 2 months, I mean na 1 month. I add. I add for 2 months. You no hear when my mom talk am. Children of nowadays no dey fast. Na Baby Rain, abeg, no mind am. When we still dey small, by now, when I dey 2 months, I don dey fetch water. Fresh water. I don dey go. Oga Linus. Baby boo. No shout o, no shout. See am, see am. You suppose to waka. You don dey walk. You suppose to waka. Waka by now. Your mate, you don dey waka. They don dey go market. You dey here, dey look your milk industry. You dey look now, make him come give you milk, make drink. Look when you get. Start exercise o, big belle. They no dey use am do big man o. See, see big belle. You don dey get pot belle. Eh? They no dey use big belle. You don dey get pot belle. They no dey use big belle now. No. Oh, hey, oh boy, yeah. Oh boy, yeah, oh. Ewe mu, ewe mu, Chineke me. Aya. Vomit all of them now. You go vomit, leave some. But this boy too dey pour this thing nowadays o. I no even know wetin be the cause. You dey give am excess food. No be excess food. No be excess food. Baby, no be every time wey dey do na normal, no. Say wan chop. For night, why me I feed am? You know, he no pour all these things. You feed am small small. Anytime wey you just carry am like this. Na if you carry am, the thing no dey finish. Yes. Na when he carry you. Any day when he carry you, anytime when he carry you, you go begin dey pour milk. But if I carry you, you will not pour milk. Na wetin you dey complain like this? He say Papa no sabi carry me. Na so now. Make I hand you over to your mama. Of course. If you go to your mama, you are not coming back to me again. No. Ọkwa ka m gwa gị kịta. No mind am. Nke gị.